So what I was saying is it takes a lot of courage for your husband to go across that void. You want to get someone's hand out of there. No. just helping Okay. ต้องใช้ความกล้ามากๆนะคะสำหรับพี่แล้วก็พี่น่าสมควรที่จะNowที่จะก้าวบอยขึ้นไปwhat he's going to find is that he will have a greater capacity to understand this work and where he went, especially the second time he goes on the journey with a cup of tea, no distractions, no phone. It'll make sense to him. เดี๋ยวพี่น่าสมควรเขาจะเข้าใจอะไรต่างๆได้ดีมากๆขึ้นเลยจากเรื่องราวต่างๆนะคะลองนั่งดื่มชาแล้วก็ไม่มีอะไรรบกวนตอนฟังเจอนี่สักครั้งหนึ่งนะคะความเข้าใจต่างๆความสามารถต่างๆจะเข้าใจเอง He's beginning to realize, I think, how important this journey was. เดี๋ยวพี่ณชงก็น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าความสำคัญของการออกเจอร์นี่นี้คือเพื่ออะไรนะคะ Our destiny as beings is to become conscious co-creators with the source behind all life. That's something you haven't been able to achieve in billions of years. คือจุดประสงค์ของพวกเราก็คือการเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างซึ่งเราไม่สามารถทำกันได้ในตลอดพันล้านปีที่ผ่านมา But don't feel alone. Everybody on Earth's in the same boat. เราไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะเพราะเราทุกคนบนโลกก็เป็นเหมือนกันแบบนี้เลย Consider that you are being guided out of that boat. คิดลองคิดซะว่าเราเองก็คือกำลังถูกนำออกมาจากเรือลำนี้นะคะ It's very important. มันสำคัญ When you cross paths with Satnam, which you're about to do as well, your เมื่อ destiny เรา changes for good. เมื่อเราได้ไปต่อไปรู้จักกับซัดนามแล้วนะคะเส้นทางชีวิตของพี่ก็ได้เจอซัดนามเหมือนกันนะคะจากนั้นไปชีวิตของพี่ก็คือจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ What matters most is that you have your own awakening experience with this fact. ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพี่มีประสบการณ์ตื่นรู้ความจริงนี้ด้วยตัวของพี่เอง Life on Earth will get transformed in the appropriate time. What's more important is that you remember and recover who you are. That's never had anything to do with that body. ชีวิตบนโลกจะรับการเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงเวลานะคะแต่ที่สำคัญก็คือพี่เองควรจะรู้และจดจำตัวเองได้ว่าเราคือใครมาจากไหนนะคะว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ร่างกายนี้ Even though you're running one and don't remember how you do it, you've never been one. พี่อาจจะคิดว่าพี่มีร่างกายนี้นะคะแต่จือแอตมาน่ะมารันร่างกายนี้แต่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปแอตมามารันร่างกายนี้ยังไง So we're going to go on a little journey. Secondary implants are not the issue. You're going to continue to be helped by today tonal tiol, dantian, and lamtian. These are two human extraterrestrial master teachers, and they will continue to help you every night when you're out of your body. เดี๋ยวพี่ก็ได้ออกเจอร์นี่เหมือนกันนะคะโดยจะมีดอนเทียมแรมเทียมมาช่วยพี่เพื่อจะพาออกเจอร์นี่ไปนอกโลกนะคะ Chantil and tonal tiol are helping your husband. They can switch between the two of you too. ชันเทียกับโทโนเทียก็คือช่วยสามีของพี่นะคะซึ่งทั้งคู่เขาสามารถจะสลับกันทำงานเพื่อช่วยพี่ทั้งคู่ There are many other beings from well trained, not from Earth, that will help you along your way. แล้วก็มีบีอิงอื่นนะคะที่ไม่ได้มาจากโลกนี้ก็คือพวกเขาได้รับการฝึกมาอย่างดีเพื่อมาช่วยชาวโลก Once you cross paths with the hue outside of Earth's atmosphere, out in the hue and the omnipresent hue in space, it's not reversible. เมื่อพี่เชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวที่อยู่นอกบรรยากาศโลกที่อยู่ในอวกาศนะคะทุกอย่างเริ่มต้นแล้วไม่มีวันเดินถอยหลังกลับ It's one way onward and upward. มีเพียงทางเดียวนะคะก็คือว่าเดินหน้าแล้วก็เดินขึ้นกลับไปที่ต้นกำเนิด While I'm here on this planet, and Pari is, and others, we'll continue to be co-creators with the Source to help liberate this place. But this isn't our home either. ขณะที่สกอตต์แพรรี่แล้วก็คนอื่นๆที่ยังอยู่บนโลกใบนี้นะคะนี่คือวิธีการทำงานของเราเพื่อช่วยปลดปล่อยโลกใบนี้ให้เป็นอิสระ Planet Earth's a beautiful planet if you take all the people off it. โลกใบนี้จะสวยงามมากเลยนะคะถ้าเอาคนออกจากโลกทั้งหมด When they wake up, then it'll be a beautiful planet with people on it. พอเราตื่นขึ้นมานะคะเราจะรู้ว่าจะรู้ว่ามีความสวยงามอยู่นะคะ Dantam and Lamtam are standing beside you,
A pure energy form that looks human, about 36, slightly bigger eyes than humans on Earth. ดอนเทียมดานเทียนอยู่ข้างๆพี่นะคะก็คือมีความสูงประมาณ6 ฟุตนะคะดวงตากลมโตกว่าคนเล็กน้อยนะคะแล้วก็เป็นร่างกายทางพลังงาน The Atma they are that's running these energy forms that look human are hovering above them, just like you are hovering above that body right now. แอดมาทั้งคู่ของพวกเขานะคะก็ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานซึ่งพี่เองก็มีแอดมาลอยอยู่เหนือร่างกายพี่ในตอนนี้ This is natural and normal. เป็นธรรมชาติและเป็นปกติ That you haven't been taught this or anybody else on Earth means you're not that accustomed to it, but you should be. ถึงแม้ว่าคนบนโลกนะคะจะไม่ได้รับการสอนตรงนี้นะคะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำมันได้นะคะ See, because it's more natural to know what you are as a spherical being than to know a body. จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาตินะคะเป็นเรื่องจริงมากกว่าที่เราจะรู้ว่าเราไม่ใช่ร่างกายนี้นะคะ Bodies are easy stuff. That's just stuff that has a temporary lifespan. It's a machine of a type. ร่างกายเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ที่มีช่วงเวลาประเภทหนึ่งเท่านั้นเอง We can't die. Nobody dies. They lose bodies, but they never die. เราไม่เคยตายนะคะเราอาจจะไม่มีร่างกายแต่เราก็ไม่เคยตาย There's no escaping our destiny, which is to be conscious co-creators with the source behind all life. เราไม่สามารถหนีชะตาชีวิตของพวกเราได้นะคะนั่นคือการเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง There is no greater destiny. ไม่มีเป้าหมายชีวิตไหนที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแล้ว Consider that perhaps you've lived billions of years on many planes and could not quite get it. ลองจินตนาการดูนะคะว่าเราเองพี่เองมีชีวิตอยู่มาเป็นพันล้านปีอยู่หลากหลายมิติแล้วแต่ยังไม่เข้าใจเรื่องราวแบบนี้ For some reason, in this lifetime on this backward planet, you've had the courage to step forward and connect to the hue in a conscious way. แต่มันมีบางเหตุผลบางอย่างนะคะที่พี่มีความกล้าในร่างกายนี้บนโลกใบนี้ที่ทำให้พี่ได้มีความพยายามที่จะหนีออกจากเรื่องนี้ No, even despite implants or any of that. หรือนอกเหนือจากเรื่องของ implant นะคะพี่ก็ยังต้องการหนีออกจากเรื่องโลกนี้ Because you, the Atma, has always had mastery over it. You were just made to not believe this, to forget this. พระอาตมาเนี่ยมีความสามารถเหนือทุกอย่างนะคะสามารถควบคุมพลังงานลบได้ทั้งอย่างทุกอย่างแล้วก็หนีออกจากเรื่องราวจัดการเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ Part of you never forgot this, no matter what was done to you. Part of you always knew. แม้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรที่ผ่านมานะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งของอาตมาตัวตนของเรารู้ว่าจริงๆแล้วคือใคร When you imagine someone you love and respect, you're grateful they are in your life, make sure that it's something that when you imagine it makes you smile inside. จินตนาการถึงสิ่งที่พี่รักและเคารพนะคะไม่ว่าคนสถานที่หรือสิ่งของเพื่อพี่จินตนาการถึงว่าพี่ยิ้มได้ This opens a doorway through the pineal gland so that you, the real being, the Atma, can bring higher enlightenment down into the body and brain you grew up with on this planet. เป็นการเปิดประตูเชื่อมต่อที่ภายในต่อมภายในของเรานะคะเพื่อส่งไปยังอาตมาตัวตนของเราเพื่อนำประสบการณ์ต่างๆกลับไปยังสมองและร่างกายของเรา What we are doing is สิ่งที่ something เรา that กำลังทำอ cannot ยู่ be reversed. ไม่สามารถจะเดินถอยหลังกลับได้ It's one way, onward and upward. มีเพียงทางเดียวนะคะเดินหน้าและเดินกลับขึ้นต้นกำเนิด This doesn't mean your physical life is going to be more imbalanced or weird. It means it'll be more balanced and more practical while you're here. หมายความว่าร่างกายของเราทางโลกนี้นะคะเราจะมีสมดุลนะคะและชีวิตก็คือจะสงบสบายขึ้น Enlightenment, waking up to what you once knew, allows you to let go of fear altogether. การตื่นรู้นะคะก็คือการรู้ในสิ่งที่ตัวตนที่แท้จริงของเราที่เราเคยรู้เพื่อเอาความกลัวออก Where we're going, you cannot bring fear or any negative nature at all. สิ่งที่เรากำลังจะไปกันนะคะเราไม่สามารถที่จะนำความกลัวไปได้เลยนะคะ It is these kinds of journeys which awaken the higher faculties that you've long forgotten, far beyond any negative implants. การออกเจอร์นี่แบบนี้นะคะก็คือจะเป็นการทำให้เราออกเจอร์นี่ไปไกลได้มากๆเลย Beings began to forget where they came from and what their purpose was long before they were ever implanted by the misuse of science.
being นะคะเราลืมตัวเองไปนะคะตั้งแต่ก่อนที่จะมี implant ฝังโดยการใช้เทคโนโลยีที่ผิดด้านของ Thailand So you see, now we need to go further out into creation นี่ก็คือเหตุผลว่าเราจะต้องออกไปยังดินแดนของการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ so that your consciousness can expand and grasp and comprehend the whole multidimensional creation. This you are capable of doing. ซึ่งการตื่นรู้ตรงนี้นะคะจะทำให้พี่ได้มีความเข้าใจความยิ่งใหญ่ของจักรวาลนะคะ When those secondary implants go, this gives you command over the primary one, and it gives you the ability to remember a great deal. ตัว secondary implant นะคะเป็นตัวที่ทำให้ตัว primary implant ทำงานและทำให้เราจำอะไรไม่ได้นะคะตอนนี้คือมันถูกเอาออกไปแล้ว You already know that imagination does not come from your brain. ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าการจินตนาการไม่ได้มาจากสมอง It is your ability to look into the multidimensional creation through the hue of which you are comprised yourself as a being and see and know things directly. แต่เป็นความสามารถของพี่ที่พี่สามารถที่จะมองออกไปในจักรวาลที่เชื่อมสนานกับพลังงานของฮิวและรู้อะไรได้ด้วยตัวพี่เอง This is natural and normal for the Atma. เป็นเรื่องปกติของอาตมา The human brain cannot comprehend multidimensional nature. สมองของคุณบนโลกไม่สามารถเข้าใจเรื่องของความต่างของมิติต่าง But you can, and you can bring that enlightenment to the brain and body you grew up with on earth. Enlighten it. ๆแต่พี่สามารถเข้าใจได้นะคะโดยการนำกล้องของการตื่นรู้มายังสมองและร่างกายมายังบนโลกใบนี้ Where we're going, and when you come back, you'll be bringing back a higher energy to this form you have on earth. เรากำลังจะไปในที่ข้างบนเนี่ยนะคะแล้วพี่จะนำพลังงานที่มันสูงขึ้นไปอีกนะคะกลับไปยังโลกใบนี้ Daydream, everybody does it, that you're hovering near the ceiling where you are, looking down on your body. You are a spherical being and you're looking down on this physical form with its eyes closed. ตอนกลางวันนะคะที่พวกเราทำอยู่แล้วนะคะตอนนี้คือพี่จินตนาการว่าพี่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่นั่งอยู่ที่เหนือร่างกายของพี่ที่หลับตาอยู่ที่บ้าน And beside you are standing Dantiam and Lamtiam, long hair to their shoulders, about 36, ageless. They're hundreds of years old compared to humans. ข้างๆพี่นะคะก็คือมีดอนเทียมกับลานเทียมอยู่ข้างๆนะคะมีอายุประมาณเป็น100 ปีนะคะถ้าเทียบกับอายุของคนบนโลก Compared to humans on Earth, that is. ถ้าเราเทียบอายุกับคนบนโลกนะคะนั่นคืออายุเขา They have physical bodies that these bodies represent that are sitting asleep aboard a ship outside in space. ก็มีร่างกายที่เป็นทางกายภาพเหมือนของพวกเรานะคะนั่งอยู่ในยานบิน The reason Dantiam and Lamtiam are with you now is because they're going to help you every night when you're out of your body to continue to work with the primary implant and to help take you further out to remember who you are. ดอนเทียมกับลานเทียมมาอยู่กับพี่ในตอนนี้นะคะและทุกคืนที่พี่นอนหลับนะคะดอนเทียมกับลานเทียมก็จะมาช่วยให้พี่จดจำว่าพี่ตัวตนที่แท้จริงของพี่คือใคร The connection with the hue to such masterful beings and many millions of others throughout the dimensions is permanent. It does not go back and forth. It's onward and upward. การเชื่อมต่อกับมาสเตอร์บีอิงต่างๆเหล่านี้นะคะก็คือผ่านสนามพลังงานฮิวเนี่ยมีการเชื่อมต่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดนะคะไม่มีการเดินหน้าแล้วถอยหลังกลับไปกลับมา Imagine yourself at 10,000 meters up in the atmosphere, hovering there with two beings beside you, looking down through your roof and seeing yourself hovering above your body also, both places simultaneously. จินตนาการตอนนี้พี่ลอยอยู่ที่10,000 เมตรนะคะเหนือโลกขึ้นมาแล้วก็พี่มองไปดูแอตมาที่ลอยเหนือเพดานห้องที่อยู่ร่างกายพี่ทั้งสองที่นี้ก็คือพี่อยู่พร้อมกัน You can do this as an Atma. แอตมาทำแบบนี้ได้ And imagine that you find yourself out in space in a circle of beings around Ambassador Turelian, and the Earth is in the distance with its polar ice caps and oceans and land and barren moon. จินตนาการตอนนี้นะคะพี่มาลอยอยู่เหนือกับทอร์เรียนซึ่งมีมาสเตอร์บีอิงยืนล้อมรอบพวกเราเป็นวงกลมอยู่นะคะแล้วเราก็จะเห็นดาวโลกของเราที่มีขั้วน้ำแข็งมีทะเลสาบนะคะแล้วก็มีดวงจันทร์ Pari's standing a little over to the left in a circle. I'm to the right. Dantiam and Lamtiam are beside you, kind of protecting you in a way. ตอนนี้อยู่ทางขยับไปทางซ้ายหน่อยนะคะส่วนสก็อตอยู่ทางขวาแล้วก็แหลมเทียมอยู่ข้างๆพี่เพื่อปกป้องพี่ It's actually the hue omnipresent energy out here itself
that goes through the entire multidimensional creation that is connected to you, that's really protecting you through them. จริงๆแล้วก็คือเป็นสนามพลังงานฮิวนะคะที่เชื่อมต่อในทุกมิตินั่นแหละค่ะที่ส่งต่อพลังงานต่างๆไปยังมัสเตอร์ต่างๆเพื่อปกป้องพี่ What we do here, what I'm able to do with beings from other worlds and other realities, is to connect you to the hue that's directly connected to the source itself. ตอนนี้ที่เราทำกันอยู่นะคะก็คือว่าพี่เชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวแล้วก็เชื่อมต่อกับซอร์สโดยตรง And once this is done, it cannot be reversed. เมื่อได้เชื่อมต่อแล้วเนี่ยก็คือเดินหน้าอย่างเดียว Trellian showing you his 18-foot tall body, about 36ish, looks like a Greek god with a white gown and his crystal blue eyes and slightly wavy blonde hair to his shoulders, slightly pointed ears. พาราเดียนนะคะปรากฏร่างกายที่เห็นก็คือประมาณ18สูง18ฟุตนะคะผมบลอนด์เป็นหยักศกนะคะสีทองนะคะดวงตาโตกว่าคนโตกว่าคนบนโลกนะคะ He has his two thumbs up and his closed fists, and there's a golden light around both of them. It's a higher form of the hue from the realm of Satnam put around us as a type of protection. เราเล่นยกมือขึ้นมานะคะเหมือนเป็นการเป็นมือแล้วก็ชูนิ้วโป้งขึ้นมาทั้งสองอันแล้วดึงพลังงานที่ดึงขึ้นมาสู่มาจากดินแดนของความว่างนะคะมาอยู่รอบๆนิ้วของเขาทั้งคู่ Master Ramu is over towards Earth, farther away from the circle. Master Opelum's further out in space around the circle. Et and Din are hovering above him, and Satnam is standing up higher in space, looking down, smiling. มาสเตอร์รามูออกขยับมาอีกไกลนะคะอยู่ฝั่งเดียวกันโลกส่วนมาสเตอร์โอเปรัมก็อยู่ในวงกลมด้านตรงข้ามกับมาสเตอร์รามูและท่าอันเดนก็อยู่แล้วก็ซัดนามก็อยู่ที่นี่นะคะลอยอยู่เหนือข้างบนขึ้นไป There's also 1,000 master beings, teachers, men and women that surround us in a sphere that are going with us on this journey back to the Hue Expansion Ray Academy. แล้วก็มีมาสเตอร์บีอิงที่เป็นพันคนนะคะที่ยืนเป็นวงกลมล้อมรอบพวกเราอยู่นะคะก็คือมาจาก Hue Expansion Ray Academy They train people there in shifts. พวกเขาก็คือในการฝึกคนนะคะ Up above Satnam is an opening. It's like an hourglass of blue-green energy that looks like water revolving clockwise, brilliant, luminous water, but it's not water. เหนือศีรษะของซัดนามขึ้นไปนะคะมันเหมือนกับมีช่องเปิดอยู่เหมือนกับเป็นนาฬิกาทรายมีพลังงานสีเขียวน้ำเงินเนี่ยหมุนอยู่นะคะวนอยู่ตรงนั้นนะคะลักษณะเหมือนน้ำแต่ไม่ใช่น้ำ Satnam has created a doorway between Earth in the lowest of physical planes and the realm that is known as the Atma plane on the other side of the void itself. ซัดนามคือสร้างดอร์เวย์นะคะจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกที่อยู่ในโลกทางกายภาพกับดินแดนของซัดนามนะคะที่อยู่ในความว่างขึ้นไป I know that many Buddhists and many people in certain esoteric groups believe the void is the realm of the Supreme Being. This is not true. คือชาวพุทธเนี่ยนะคะหรือว่าอีกหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าความว่างเป็นดินแดนที่พระผู้สร้างอยู่พระเจ้าอยู่นะคะ They think that because they don't find anything there but this pale blue brilliant light. ที่พวกเขาคิดแบบนั้นเพราะว่าพวกเขาไม่เจอสิ่งอื่นเลยนอกจากเป็นแสงสีน้ำเงินว่างเปล่าเท่านั้น There really are beings there, but you have to be much more awakened in order to perceive them. ในที่นั้นมีbeingอยู่นะคะแต่ว่าพวกเราจะต้องตื่นรู้กันมากๆกว่านี้เพื่อจะได้เห็นพวกเขา On the other side of that hourglass energy conduit is this void, and it seems to be everywhere on the other side. ด้านบนที่เหนือช่องเปิดตรงนั้นอยู่นะคะมันก็จะเป็นอีกความจริงหนึ่งนะคะที่ยิ่งใหญ่นะคะ There's no planets, no moons, no suns, no stars there. What is there is held in place by beings. ไม่มีดวงจันทร์พระอาทิตย์หรือดวงดาวอะไรเลยนะคะซึ่งที่กำเนิดตรงนั้นก็คือถูกได้รับการดูแลจากbeing ต่างๆ These beings do not have negative natures whatsoever above the void. The void itself is pure hue. No negative nature may penetrate that or go beyond it. being ต่างๆนะคะพวกเขาไม่มีพลังงานลบเลยซึ่งดินแดนที่อยู่เหนือvoidขึ้นไปก็ไม่มีพลังงานลบใดๆขึ้นไปได้เลย This means when your body is in the sleep or trance state where it is now, and you are seeing this, you are out of body up there with us, and you are going to go on a journey to the realm of Satnam and a little further.
เหตุผลที่พี่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะคะเพราะพี่เองก็เป็นพลังงานที่เป็นอาตมาเหมือนกันนะคะแล้วเราจะออกเดินทางกันไปไกลเลยนะคะ Satnam just means true name, first manifestation in any form you might see that looks somewhat human from the source itself, which is not human at all. ซัดนามก็คือเป็นชื่อที่บอกว่าเป็น true name นะคะเป็นชื่อแรกของการ manifest ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะมาจาก source นั่นเองและไม่ใช่คน What you are is an Atma that's the same as on the front cover of the Emerald Doorway book, is just exactly like the source, prime creator, except it's much larger. ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะก็เหมือนกับภาพบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway นะคะซึ่งเป็นเหมือนซอสทุกประการแต่ขนาดของซอสใหญ่กว่าพวกเราเยอะมาก And one of these later journeys we're taking you and your husband on, you will go there to the source. ก็ในเจอที่ครั้งนี้นะคะเมื่อกี้เราได้พาสามีของพี่ไปนะคะเดี๋ยวจะพาพี่ไปด้วยนะคะไปเจอไป Well, ข้างบน why not? You're there right now, even if you've forgotten this. จริงๆแล้วพี่ก็อยู่ตรงนั้นตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะพี่คงจะลืมไป You're going to see this sphere of masters around us in Trillion and us in a circle, moving upward into the bottom of this opening. Satnam is moving up inside this conduit. And as we move into the center of it, you can see right through it. And you can see galaxies and levels of galaxies passing below us. รอบๆข้างเรานะคะก็คือเป็นแอตมาของยิ่งต่างๆที่ยืนล้อมรอบพวกเรานะคะแล้วตรงด้านล่างทางเปิดของดอร์เวย์เนี่ยซัดนาก็นำพวกเราขึ้นไปนะคะเพราะเราทุกคนเข้าไปตรงนั้นเหมือนกับเป็นเหรียญเล็กๆนะคะอยู่ตรงกลางของช่องพลังงานและเห็นกาแล็กซี่เนี่ยเหมือนกับเล็กๆสว่างไสวไปทั่ว The sound in the physical universe universally is like gentle rumbling thunder, not frightening, but soothing. เสียงของโลกของทางกายภาพเป็นเสียงเหมือนเป็นเสียงฟ้าร้องนะคะ The sound that's drawing us upward is like the thin high note of a flute playing a hauntingly beautiful melody, and it's drawing us up through this vortex. แล้วเสียงนี้นะคะเราก็คือถูกดึงไปด้วยเสียงกับเป็นเสียงโน้ตที่คีย์สูงๆนะคะแล้วดึงพวกเราไปสู่ความเป็นจริงที่อยู่ข้างบนนั้น And all of us together, including the 1,000 beings around us, appear like the size of a coin to a dinner plate as we're passing through the central area of this upward widening opening. เราทุกคนนะคะรวมถึงดีอิงต่างๆเป็นพันคนนะคะก็คือถูกเราเข้าไปอยู่ในตรงช่วงกลางของทางช่องพลังงานตรงนี้เหมือนกับเป็นเหรียญเล็กๆบนจานข้าวนะคะกำลังจะขึ้นไปข้างบน We've bypassed the physical universe, the parallel dimensions in it, the astral, causal, mental, and etheric. We have gone into the void itself, which is a pale blue light everywhere, until all you can see everywhere around you is this pale blue light, and nothing else. เราผ่านphysical astral mental causal mental etheric plane ขึ้นไปนะคะแล้วก็ผ่านไปอย่างดินแดนที่เราเรียกว่า void นะคะมีแต่ความสว่างสีน้ำเงิน Way up ahead, because it's apparent we are moving at tremendous speed somewhere, you can see a pinpoint of white light beginning to appear in the vast distance. เราก็คือไปกันด้วยความเร็วที่สูงมากนะคะแล้วที่เรามองขึ้นไปข้างบนนะคะเราจะเห็นเป็นจุดขาวๆจุดหนึ่งนะคะที่สว่างวาบอยู่นั้น And as we approach it, it grows bigger until it becomes a luminous, radiant, white sandy beach. And as we approach it, it extend as far to the left and right as you can see until it looks like way off in infinity. It curves, creating a huge circular land. เมื่อเราเข้าไปใกล้ๆนะคะเราจะเห็นว่าแสงสีขาวนี้นะคะมันขยายออกเป็นความสว่างไสวนะคะเหมือนกับเป็นผืนดินซึ่งมันมีความกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนกับไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะแต่เป็นผืนดินอยู่ตรงนั้นนะคะ As we approach this sandy beach, we look and see these huge jungle trees that are made of crystal things that are alive and growing like trees, but not bark, not leaves. And there are birds fluttering in the branches of these crystalline type trees. เพราะจุดขาวๆนี่ก็คือเป็นทรายที่คลุมล้อมรอบแผ่นดินอยู่นะคะแล้วก็จะมีเป็นป่าซึ่งไม่ได้มีลำต้นก้านเหมือนบนโลกนะคะแต่เป็นต้นไม้พลังงานทั้งหมดแล้วก็มีนกอยู่ในต้นไม้นี้ Dontam and Lamtam have helped keep off your primary implant, any negative influence. That's turned off with your body back on Earth for now. So that you are just the spherical Atma crossing through the void and touching your bare feet on the luminous white sand of the Atma realm on the other side of the void. การเทียมนะคะช่วยพี่ปิดprimary implant ตอนที่พี่นั่งอยู่ที่โลกตอนนี้นะคะเพื่อให้พี่สามารถไปมีประสบการณ์ที่ upper world ได้ตอนนี้พี่เอาเท้าของพี่ยืนอยู่ในทรายนะคะสีขาวค่ะที่มีแสงสว่าง
These birds that fly out of the trees are about a foot long with long V-shaped split tails and rainbow-colored bodies and big blue eyes. Look kind of like a blue jay. They got twin sets of bird wings like a dragonfly, and they're fluttering in place like a hummingbird, but there's two sets of wings, one above the other. มีนกนะคะก็คือเหมือนความยาวประมาณ1 ฟุตนะคะก็มีหางยาวที่เป็นฉากนะคะแล้วก็ปีกของเขาเป็น2 ชั้นคล้ายๆปีกของแมลงปอนะคะมีดวงตากลมโตนะคะเหมือนเป็นนกประมาณสวยๆนะคะ They fly out of the trees in 4 concentric rows. I mean, they're parallel rows, and they begin to sing because they have vocal cords. You notice there is an atma hovering above each one, running them. นกเนี่ยนะคะเขาก็คือบินออกมาจากต้นไม้นะคะก็คือบินกันเป็นรูปวงกลมนะคะแล้วก็พวกเขาเหมือนกับร้องเพลงนะคะแล้วเหนือร่างกายทางพลังงานของเขาก็มี You แอ want ต to มา keep ลอยอยู่ you want to keep your eyes closed and keep focused, or you'll be right back on Earth here. ให้พี่หลับตานะคะแล้วก็เพื่อพี่จะได้ออกเจอร์นี่ได้นะคะ Okay. These birds are singing the hue, male and female voices, the most beautiful, perfect vocal cords. Singing the hue on multiple levels until it blends into one round whole tone. They're simply greeting you here. นกเนี่ยนะคะเขาคือเหมือนกับร้องประสานเสียงนะคะแล้วเสียงรวมกันเป็นเสียงรวมเป็นเสียงเดียวซึ่งเป็นเสียงที่ไพเราะมากนั่นคือการทักทายนกกับพี่นะคะ And they fly back to the trees. We're moving over the top of this jungle. In the distance, you can see a long, snow-covered mountain range. แล้วนกนี่ก็กลับบินไปที่ต้นไม้นะคะข้างบนเนี่ยพี่จะเห็นเป็นแล้วก็พี่จะเห็นเป็นทิวเขานะคะ And at the base of the mountain range is a long palatial crystalline estate, and big pillars like Greek pillars going up inside the interior. ภูเขานี้ก็คือมีหิมะคลุมอยู่นะคะแล้วก็ที่ตีนเขาก็จะมีเหมือนพระราชวังอันใหญ่แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆเสาโรมันอยู่นะคะแล้วก็มีบันไดขั้นบันไดขึ้นไป You look down and you see a clearing, a round 100-foot wide marble type or white alabaster stone floor with a fountain coming out of the middle of it. พอพี่มองลงมาด้านล่างนะคะเหมือนเป็นที่ว่างๆนะโล่งๆนะคะมีเป็นหินศิลานะคะสีขาวประมาณ100 ฟุตแล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงกลาง It's about 15 feet in diameter, scalloped edges. There's a statue of Satnam standing in it, and I'll describe him for you ความใหญ่ของน้ำพุก็คือประมาณ15 ฟุตแล้วก็มีรูปปั้นของสุดนามยืนอยู่ so that you can remember how to see it for yourself. ที่จะได้จำได้นะคะเวลาที่พี่เห็นด้วยตัวเอง It's about 6 feet tall, bronze skin, bald head, golden eyes. Looks to be from India. Very strong chested, bare chested, 2 gold bracelets on each of his upper arms, a little white tunic dress from his waist to his bare ankles, with his hands down at his sides with the palms facing outward. สักถามนะคะก็คือผมไม่มีศีรษะนะคะผิวเป็นสีทองนะคะดวงตาก็เป็นสีทองหน้าอกนี่กำยำมีกำไลทั้งสองข้างนะคะแล้วเหมือนนุ่งคล้ายๆนุ่งเป็นผ้าสโลงนะคะลงมาจากเอวกรอมถึงข้อเท้าแล้วก็มือแนบตัวทั้งสองข้างก็มีน้ำไหลออกมานะคะ There's a shaft of pale white golden light coming down into the head of the statue, coming through the palms of his hands, filling this bowl in a glistening golden white sheet that looks like water. It's passing over the edges of this scalloped edge in a clear sheet and dropping behind a circular seat made of white marble or white stone with 12 scrolled legs around it. มีแสงสีขาวอ่อนนะคะผ่านศีรษะของสัตว์น้ำลงมาผ่านมือไปที่น้ำตกนะคะแล้วก็ตรงน้ำพุนะคะพอผ่านตรงน้ำพุแล้วมันไหลทะลักออกมาเป็นน้ำนะคะแล้วก็จะมีเก้าอี้นะคะอยู่ที่เป็นรอบวงกลมผ่านไปเหมือนกับเป็นน้ำ12 สายอยู่ด้านหลัง And you suddenly realize that this pure body that you show people that looks to be about 36, looks like you, but flawless, perfect, beautiful, is sitting on this bench. And this fountain, this water, is coming through you, through the Atma hovering above this body. แล้วที่ตอนนี้ก็คือพี่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ม้านั่งนะคะที่อยู่ตรงน้ำพุแล้วน้ำที่ตกลงมาที่พื้นนะคะก็คือไหลผ่านมายังพี่พลังงานนี่ก็คือส่งผ่านร่างกายทางพลังงานมาที่แอตมาของพี่
Satnam is standing beside there now, appears, and he looks just like the statue, but it's the real being. ตอนนี้ก็คือสัตนามก็คือยืนอยู่ข้างๆนะคะลักษณะเหมือนกับเป็นรูปปั้นเลยนะคะ This is the first manifestation in any form you might see that looks somewhat human. That is from the source itself, which does not have any physical form. สัตนามเองก็คือเป็นลักษณะรูปร่างครั้งแรกของคนนะคะที่มีการ manifest ร่วมกันนะคะซึ่งมาจากพระผู้สร้างนั่นเอง Understand that you have been allowed to come into that realm above the void. There's no negative nature here, no night and day, no planets, no moons, no suns, no stars. The things you see here are manifested and held in place by beings. อย่าลืมนะคะว่าพี่มาอยู่ตรงนี้ได้ก็คือว่าพี่ไม่มีพลังงานลบเลยเพราะที่เราอยู่กันเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่ไม่ได้สร้างพระจันทร์ดวงดาวพระอาทิตย์ใดๆเลยนะคะแล้วก็มี being ที่เขาเป็นคนที่ดูแลสถานที่ต่างๆเหล่านี้อยู่ This beautiful land of the Atma plane where Satnam runs this place is above any form of negative nature whatsoever. ดินแดนของสัตนามที่สัตนามเป็นคนที่ดูแลเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่เหนือเป็นดินแดนที่เหนือพลังงานลบทั้งหมดนะคะ So you are actually making a connection with someone and a place that you were made to forget a very long time ago. จริงๆแล้วตอนนี้ก็คือพี่กำลังเชื่อมต่อกับสำหรับบางคนหรือสถานที่ที่พี่ลืมไปนานแล้วนะคะ Here, beings learn how to respect all life. Atma's running animals, Atma's running people, Atma's running extraterrestrials, etc. Planets, moons, suns, stars. We learn respect for all life here. ที่นี่นะคะเป็นที่ที่เราเรียนในการที่จะเคารพทุกคนนะคะเคารพคนด้วยกันเองเคารพต่างดาวเคารพทุกสิ่งนะคะดวงจันทร์พระอาทิตย์ดวงดาวหรือคนหรือสถานที่หรือธรรมชาติทั้งหมด To be invited here means that you are going through a training to be able to one day be a co-creator with the source itself. การที่พี่มาอยู่ที่นี่นะคะก็คือพี่ได้รับคำเชิญนะคะเพื่อวันหนึ่งพี่จะได้เป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างโดยตรง This is our destiny and no one escapes it. นี่คือเป็นชีวิตของพวกเรานะคะซึ่งไม่มีใครหนีได้ There can be no greater destiny. และไม่มีปลายทางจุดหมายไหนที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแล้ว The sound here all around us is like a high, sounds like a flute, but it's not a flute. It always is playing some beautiful, hauntingly beautiful melody that opens the heart and the consciousness. เสียงรอบๆเรานะคะคือเป็นเสียงฟลุตที่ไพเราะมากๆเลยนะคะมันทำให้เข้าไปถึงในหัวใจเราเลยนะคะที่เต็มไปด้วยความรัก When you look up in the space, in the atmosphere, it's cobalt blue. There's an opening made of tiny blue stars that's whirling clockwise. And on the other side, in the distance, is a huge floating circular landmass, floating in a brilliant cobalt blue light. ที่มองขึ้นไปทางด้านบนนะคะพี่จะเห็นเป็นจุดเหมือนกับเป็นสีน้ำเงินโคบอลต์อยู่ตรงนั้นนะคะเพราะเบื้องหลังไอ้สีน้ำเงินโคบอลต์ตรงนั้นนะคะคือเป็นดินแดนอันใหญ่อันหนึ่งเลยนะคะ You can see where the fountain is with Satnam's statue, and there are 7 concentric widening circles of beautiful 4-foot high flowering plants, like a garden. I want you to remember that. รอบๆของน้ำพุที่สนามอยู่นะคะก็คือเป็นสวนดอกไม้นะคะก็คือมีอยู่7 วงเป็นดอกไม้7 วงซึ่งดอกไม้ใบหญ้าดอกไม้ต่างๆสูงประมาณ4 ฟุตนะคะ Because as you look down, it's receding far below, and we move up through this opening, and suddenly the opening closes below your feet. This pure energy human form that looks like you with the Atma hovering above it, Nonthaburi and Lemriel to each side, Satnam, he's with us, and in the distance you see 6 snow-covered mountain peaks in a circle. ตอนนี้นะคะเราก็ลอยขึ้นไปในที่พลังงานเพื่อจะขึ้นไปอย่างด้านบนที่เป็นแสงสีน้ำเงินอยู่ตรงนั้นนะคะสิ่งต่างๆที่อยู่ข้างล่างของเราก็เหมือนกับค่อยๆเล็กแล้วก็หายไปนะคะพี่ดอนเทียมแรมเทียนนะคะทุกคนที่อยู่ที่เราไปเดินที่ด้วยกันหมดก็ขึ้นไปอย่างที่นั่นแล้วปรากฏว่าพี่มาเจอภูเขา6 ลูกอยู่ด้านบน They circle around a white island with a blue-green lake around it, down in the hollowed out, the valley between the 6 mountains. And out in the distance, as far as you can see this circular landmass, there's a white luminous beach surrounding the outer circumference of it. ที่ภูเขา6 ลูกตรงนี้นะคะมันจะมีเกาะสีขาวตรงกลางแล้วพี่จะเห็นเป็นน้ำเหมือนถึงสีเขียวฟ้าเนี่ยคลุมเกาะนี้ไว้นะคะแล้วพี่มองไปไกลๆเนี่ยรอบๆซึ่งไกลมากพี่จะเห็นเหมือนเป็นหาดสีขาวอะล้อมรอบที่ผืนดินแผ่นนี้ไว้ To the left, to the west,
on the lower plateau is a Hue Expansion Ray Academy tower coming out of a 100-foot wide marble or white alabaster stone granite floor, and its clear, transparent blue like glass comes up to a sphere about 2/3 of the way up, of kind of an oval, and then up to a minaret point. พี่มองไปทางฝั่งตะวันตกนะคะพี่จะเห็นเราเรียกว่าเป็น Hill Expansion Ray Tower นะคะเป็นอาคารอยู่ซึ่งจะมีพื้นหินแกรนิตเนี่ยเป็นฐานอยู่ประมาณ100 ฟุตนะคะตรงนั้นก็จะเป็นตัวอาคารสีน้ำเงินฟ้าลักษณะเหมือนคล้ายๆเป็นวงรีและยอดเนี่ยแหลมนะคะ Down at the base of this marble floor that this tower comes out of, there are white roadways as straight as narrow, like spokes in a bicycle tire, that go to the outer circumference of the beach in all directions. ไอตัวทางที่เป็น100 ฟุตเนี่ยนะคะพี่จะเห็นว่าจะมีทางเชื่อมต่อไปทุกทิศทางเหมือนกับเป็นวงล้อจักรยานไปได้ทุกที่เลย Down each roadway to the left and right, every so often, is a clearing with a certain type of teaching facility in each one. ทางเดินไปนะคะไม่ว่าทางซ้ายทางขวาแต่ละจุดนะก็คือจะเป็นที่ที่มีการสร้างสรรค์เป็นที่ของการแข่งขันของแต่ละมาสเตอร์อยู่นะคะ Dantam and Lamtam and Ramu and others, and Pelham and Etta and Din and Satnam himself can assist you further every night when you're out of your body to explore this place. ลันเทียมนะคะเอท่าเดนราโมโทรเลียนซัดนามนะคะโอเปร่ามาอยู่ที่นี่นะคะซึ่งตอนกลางคืนพวกเขาจะมาช่วยพี่ในการทำให้พี่จดจำได้ทุกคืน The sound here is undescribable. It's like millions of men and women's voices singing the hue everywhere. The air is a cobalt blue with a golden white light behind it supporting it. เสียงที่นี่บรรยายยากนะคะเหมือนกับเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นล้านคนที่ประสานเสียงรวมกันและรวมเป็นเสียงเดียวแล้วด้านหลังไอ้แสงสีน้ำเงินจางๆอ่อนๆเนี่ยนะคะก็คือเต็มไปด้วยแสงสีขาวประกายทอง This is the pure hue as it is experienced in the plains above the void. นี่เป็นฮิวบริสุทธิ์นะคะที่อยู่ที่ upper void ที่อยู่ที่ upper world นะคะเหนือ void I am taking the time to telepathically share the visuals of these places so you can remember how to visualize them in the hue and go back here. สกอตใช้เวลาในการอธิบายหรือบรรยายให้ฟังนะคะเพื่อให้พี่เนี่ยได้มีโอกาสกลับมาที่นี่ได้แล้วเห็นได้ทุกอย่างด้วยตัวเอง Remember, you once knew this stuff very well a very long time ago. อย่าลืมนะคะพี่เคยรู้เรื่องหรือเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อนานมาแล้วได้ดีมาก This is about recovering a memory you were made to forget. คือการฟื้นความทรงจำของพี่ที่ลืมไปให้กลับมา In that oval administration area, we're going inside it. And you'll notice that Torellian is inside and all the beings that started with us on this journey. There is a white marble floor. There's a fountain coming out of it, but Satnam's statue is not in this fountain. เราจะเข้าไปในตัวอาคารที่เป็นอาคารแก้วนะคะที่เป็นรูปวงรีเนี่ยนะคะในนั้นซัดนามก็อยู่ในนั้นนะคะมีน้ำพุอยู่ในนี้นะคะแต่ไม่มีรูปปั้นของซัดนาม Because his realm is just below here, in the Atma plane, just on the other side of the void. เพราะดินแดนของซัดนามก็คืออยู่ข้างใต้นี้เองนะคะอยู่ใต้จาก Hill Expansion Ray แบบนี้ There's a shaft of white golden light coming down in this fountain, filling it with this luminous white golden energy, flows over these white alabaster scalloped edges in an even sheet and drops down through the floor of this tower. มีแสงนะคะส่งตรงลงมาอย่างที่เหนือน้ำพุตรงนี้นะคะแล้วก็ไหลผ่านคล้ายๆเป็นรูปหอยอยู่ข้างๆกระถางน้ำพุเนี่ยนะคะแล้วก็น้ำเนี่ยก็ไหลออกไปนะทั่วอาคาร There are 3 concentric circles, a little widening, of white marble seats, and there are a number of men and women, master teachers who teach here, standing, several hundred in a circles, just to smile at you, just to let you know they're here. ในนี้นะคะเป็นเก้าอี้เหมือนกับเป็นเก้าอี้ทำจากหินทั้งหมดมี3 แถวนะคะซึ่งก็มีมาสเตอร์บีอิงประมาณ100 กว่าคนนะคะยืนอยู่แล้วยิ้มให้พี่ In the next instant, you find yourself hovering as a physical form that looks like you, the spherical Atma, and Dantam and Lamtam and Satnam and myself and Pari and some others inside the shaft of that white golden light just above the fountain. ก็ขณะเดียวนะคะก็คือพี่นะคะแล้วเราทุกคนนะคะแพรรี่สกอตดอนเทียมแรมเทียมแล้วก็มาโซกับล่ำรำทุกอย่างนะคะก็คืออยู่ในช่องแท่งพลังงานตรงนี้ This pure form of hue comes from many dimensions above here, from the ocean of sound and light, the source or prime creator. It's flowing through you for your benefit.
but also moving through you on its way to benefit others. ช่องแสงที่อยู่เหนือน้ำตกตรงนี้นะคะก็คือส่งตรงมายังมิติที่สูงก็คือมาจากพระผู้สร้างเลยนะคะส่งตรงมายังพี่แล้วก็ส่งมายังร่างกายของพี่เพื่อประโยชน์ของทุกสรรพสิ่ง You can see the western roadway of many that circle this place goes straight as an arrow straight out to the beach, and you look down, you suddenly realize you are wiggling your toes in luminous white sand. ที่มองไปทางถนนนะคะก็เหมือนเป็นเส้นตรงเป็นลูกศรนะไปถึงชายหาดจากที่ตึกอาคารที่เราอยู่นะคะพี่ก็จะเจอชายหาดสีขาวตอนนี้พี่เอานิ้วเท้าโป้งของพี่อยู่เล่นจมอยู่ในทราย You reach down, just naturally know it, and you pick up a handful of the sand. You realize it's little round, polished, luminous diamond-like crystals. พี่เอามือนะคะกอบเม็ดทรายขึ้นมาแล้วพี่จะเห็นเหมือนกับเม็ดทรายนะเป็นเหมือนคริสตัลเป็นเหมือนเป็นคริสตัลเหมือนเพชรเม็ดเล็กๆนะคะสว่างไสว Your toes wiggling in the sand is cool and warm at the same time. These crystals dissolve into your hand, which is energy, goes up your smiling face, at the top of your head, and into the white core of your being, making that Atma you are brighter. พี่ขยับนิ้วเท้าของพี่ในทรายให้กระดุกกระดิกอยู่นะคะแล้วก็ในทรายเนี่ยมันไม่ร้อนนะคะแล้วมันไม่ร้อนแล้วมันไม่เย็นนะคะแล้วพลังงานเนี่ยก็คือส่งจากมือของพี่มาอย่างหน้าที่พี่ยิ้มอยู่ไปที่สมองที่ศีรษะของพี่แล้วขึ้นไปที่แอตมาตัวตนของพี่ Trellian is standing out in what appears to be a gentle curving wave of a blue-green wave crashing on the beach. It's not water. And he's standing up to his knees out there, inviting you to come out with him. ทาราเลียนนะคะก็คือยืนอยู่ในน้ำทะเลที่ความลึกอยู่ที่ประมาณหัวเข่าของทาราเลียนนะคะเราจะเห็นเป็นคลื่นสีขาวเขียวที่เหมือนกับกระทบฝั่งแต่ว่านี่ไม่ใช่น้ำจริงๆนะคะเชิญให้พี่ลงไปทะเลกับเขา The 1,000 master teachers that were with us have gone off to different areas of those roadways to begin their teaching, their instruction. บีอิงที่เริ่มต้นที่เป็นพันกว่ามาสเตอร์บีอิงเนี่ยนะคะตอนนี้คือต่างคนต่างก็กลับไปที่ในที่ของตัวเองเพื่อทำการสอนหรือว่าทำงานต่อนะคะ This is the U Expansion Ray Academy. It did not exist between the fifth plane of Satnam and the sixth plane until about 9 Earth years ago. ที่นี่คือ Hill Expansion Ray Academy นะคะซึ่งเกิดขึ้นระหว่างดินแดนของซัตนามที่5กับที่6นะคะซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเมื่อประมาณ9ปีก่อนไม่เคยเกิดขึ้นเลย It has been continuing to expand ever since. ตั้งแต่9ปีที่9ปีมาตลอดเรื่อยๆนะคะ Hill เนี่ย Expansion Ray Academy เนี่ยขยายไปเรื่อยๆนะคะ This is where we go when we want to actually change the destiny of our lives and to help co-create transformations that nobody expects. ที่นี่คือเป็นที่ที่เราจะมาอยู่กันนะคะเพื่อมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงที่ lower world นะคะซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ So you move out in the ocean with Torellian. I'm there, Pari and others, and Master Ramu and Opellam and Eten Din, and another couple of dozen other teachers that are still with us, including Shantial, Tonaltial, Dantiam, Lamtiad, and many others. And we're moving down into the ocean, right into the depths, miles downward in this luminous water. เราก็คือไปกันที่ทะเลแล้วนะคะตอนนี้ก็มีแพรรี่มีสกอตนะคะดอนเทียมแรมเทียมมีบีอิงต่างๆมาเซอร์บีอิงต่างๆนะคะเราก็ดำดิ่งลงไปที่ประมาณ1 ไมล์ And as you pass many dolphins and whales and different kinds of sea life, you notice that they are intelligent. They can speak to you mind to mind. They have vocal cords. And they're simply greeting. If you look above these forms, you'll see an Atma running each one, learning how to respect all life here. ที่จะเห็นนะคะพอเราดำดิ่งไปในทะเลเนี่ยเราจะเห็นทั้งปลาวาฬปลาโลมาแล้วก็สัตว์อีกหลายชนิดเลยในน้ำนะคะว่าพวกเขามีความฉลาดนะคะแล้วก็มีแอตมาลอยเหนือตัวตนของพวกเขาอยู่นะคะแล้วเขาก็ทักทายพี่ And then we move downward in a spiral clockwise until you suddenly realize you are standing in space. Dantiam and Lamtiam to each side. Pari's further to the left. I'm to the right. Ambassador Trellian standing in the middle. Keep us focused. He loves to do that. And Ramu's towards Earth. Opellam's away from it. Edendid are hovering above Ambassador Trellian's head. แล้วเราก็เหมือนกับว่าลงมันไปแบบสไปรัลนะคะพี่เราก็ลงมาที่บรรยากาศที่นอกโลกตรงที่เราเริ่มมาตั้งแต่แรกนะคะตอนเทียงกับแรมเทียงก็มากับพี่แพรรี่อยู่ฝั่งซ้ายสกอตอยู่ฝั่งขวามาสเตอร์รามูอยู่ทางใต้โลกมาสเตอร์โอเปรัมนะคะเอต้าแอนดินแล้วก็ทาราเลียนอยู่เป็นโฟกัสให้พวกเรา
You still have this form that looks to be about 36. Beautiful woman, flawless, energy projection from the white core of your being hovering above it. The real you is the spherical you. Planets and moons and suns and stars are round because they are made in the image of their creators. พี่ก็คือมีร่างกายทางพลังงานที่อายุ36 ปีนะคะก็คือยังสวยสว่างสดใสเป็นพลังงานแล้วก็มีแอตมาลอยเหนือร่างกายของพี่นะคะซึ่งพระจันทร์ดวงดาวอาทิตย์ต่างๆกลมก็มีลักษณะเดียวกับพระผู้สร้าง Which means, because you are not atomic or nuclear in nature, you're not molecules or atoms or DNA, you are an energy, part of an energy that supports all of that, that comes from the source itself, which means you existed before the worlds of time and space were even built. เพราะพี่เองก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างที่ไม่ใช่อะตอมโมเลกุลไม่ใช่ DNA ไม่ใช่อะไรพวกนี้เลยนะคะเป็นพลังงานที่สร้างทุกสิ่งแล้วก็ซัพพอร์ตทุกสิ่งให้ดำรงอยู่นะคะ Of course, when I ask you how old you are, I'm not talking about your physical body. เวลาที่ก็ถามว่าอายุเท่าไหร่ไม่ได้หมายถึงร่างกายบนโลกนี้ This gives you a perspective on the aspect that you are still residing in the ocean of sound and light, many planes above the Hue Expansion Ray Academy, even if you've been made to forget this. แม้ว่าพี่จะลืมไปแล้วนะคะแต่ว่าพี่เองก็ยังอยู่กับพระผู้สร้างที่ซาวแต่ไลท์อยู่ตรงนั้นตลอดเวลานะคะ You look at the Earth with its oceans and polar ice caps and continents and barren moon orbiting the planet but not turning on its axis. That is not natural or normal. It's not possible for a moon to sit there and never turn with the influence of Earth's gravity and the sun. Something was done to it to keep it from functioning properly. ที่มองดูที่โลกนะคะเห็นทวีปเห็นขั้วน้ำแข็งนะคะเห็นทวีปเห็นมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองนะคะแต่ว่าวนโคจรรอบโลกซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติที่ดวงจันทร์ไม่หมุนรอบตัวเองเลย The mechanics of the universe that are called silent mentors that actually run the mechanics of the universe have recently, well, things are being designed in a higher parallel dimension to correct this moon problem. Silent Mentors นะคะผู้ที่เป็นผู้ดูแลกลไกจักรวาลเนี่ยได้รับมอบหมายเนี่ยนะคะว่าให้มาจะเป็นผู้ที่ดูแลซ่อมแซมดวงจันทร์นี้ You might as well be aware of it. ตอนนี้ก็คือให้พี่รับทราบเอาไว้นะคะ When you see yourself down on Earth hovering near the ceiling as a spherical being, like the one that looks like it on the front cover of the Emerald Doorway book, it's the same way you appear as an Atma. วันนี้นะคะพี่จินตนาการว่าพี่ลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะเหมือนกับแอตมาที่อยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway Spherical. กลม That is what is made in the image of the source, not a human body. ซึ่งการกลมนี้ก็คือสร้างมาจาก image ของพระผู้สร้างนะคะที่ไม่ใช่ร่างกาย I got that all wrong on Earth, backwards. คนบนโลกเข้าใจผิดทั้งหมดเลยนะคะ It's like people thinking imagination comes from a brain. It doesn't. เหมือนกับที่คนเข้าใจว่าการจินตนาการสร้างสรรค์เกิดจากสมองซึ่งมันไม่ใช่ There's no motion picture camera in part of the brain cells that projects an image on other brain cells. That's ridiculous. ไม่มีภาพยนตร์หรือหนังใดๆนะคะที่มันเกิดขึ้นในสมองเราได้มันเป็นไปไม่ได้ You who are imagining this are seeing it in the multidimensional creation in the hue because you're capable of doing it. แต่แอดมาเป็นผู้ที่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เป็นผู้สร้างทุกอย่างนะคะ The energy that's coming down through the sphere you are, down through the body, there's a big electromagnetic field around your body people call the aura, but it's much wider than what they think. And this is moving through that. And it's going through the planet to 3 pyramids, 2 in the bottom of the oceans, 1 in a hollow interior in the Himalayas, and out into space, and right up the shaft of white golden light in the center of the Milky Way galaxy. พลังงานก็คือส่งตรงมาที่แอดมาของพี่นะคะแล้วก็ส่งผ่านไปยังสนามพลังงานรอบร่างกายของพี่แล้วส่งตรงออกไปอย่างนอกโลกไปที่พีระมิด3 อันใต้ในโลกของเราก็คือ2 อันใต้มหาสมุทรและอันหนึ่งที่ภูเขาหิมาลัยแล้วส่งกระจายไปทั่วแล้วกลับไปที่แกนกลางของ Milky Way Galaxy. Understand that this energy moves through you for your benefit now, only one way, and onward for the benefit of others. You become a co-creator with the source in this way. พลังงานนี้นะคะที่ส่งผ่านพี่มานะคะจากนี้ไปก็คือส่งผ่านมานะคะเพื่อประโยชน์กับทุกสิ่งเลยนะคะเพื่อให้พี่เดินหน้าต่อไปและเดินกลับสู่ต้นกำเนิด Your husband went on a similar journey, slightly different because of his situation, but you're going to find you'll have a lot to discuss.
สามีของพี่นะคะก็ออกเดินทางเจอร์นี่แบบนี้ไปเหมือนกันแต่อาจจะต่างกันบ้างในรายละเอียดนะคะเพราะว่าด้วยร่างกายนี่ไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ก็จะจำอะไรพี่เขาเองก็จะจำอะไรได้อีกเยอะมาก This experience is being brought down to earth and recorded in the electromagnetic field that surrounds the Atma, outside it and outside the body. There are no secondary implants there anymore. And when you look through that energy, you can look out into the multidimensional universe and discover that you understand this stuff much more easily. ประสบการณ์ในวันนี้นะคะก็คือถูกเก็บเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบๆแอตมาและสนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่นะคะเวลาที่พี่ออกไปมีประสบการณ์ที่มิติต่างๆพี่จะเข้าใจอะไรต่างๆได้ดีขึ้นอีกเยอะมากเลย In a couple of days, when you're rested, have some tea, no phones, play this recording back again and go on the journey a second time. You will discover that your IQ and intelligence has gone way up, and you will be able to understand this as if you always knew it. พักสัก2-3 วันนะคะแล้วพี่กลับมาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะดื่มชาหรืออะไรพักผ่อนไปนะคะอย่าให้อะไรรบกวนแล้วพี่จะเข้าใจเลยว่า IQ และการรู้อะไรต่างๆของพี่มันเพิ่มขึ้นอีกเยอะ When you walk down the street or go to the store, you'll be reflecting upon this gently, without effort, and you'll understand so much more. เวลาที่พี่เดินใช้ชีวิตในโลกนะคะเดินบนถนนหรือไปร้านอะไรต่างๆเหล่านี้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับให้พี่แล้วพี่จะเข้าใจอะไรได้ขึ้นอีกเยอะนะคะ And when you're comfortable, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ This journey goes considerably beyond secondary implant removals. Those are permanent, they're done. You're going to find you have a greater ability to understand things now, and it takes less effort. เจอร์นี่นี้ก็คือมันไปไกลกว่าการเอา remove secondary implant ออกนะคะซึ่งจากนี้ไปก็พี่จะเข้าใจอะไรได้แบบง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย Your connection with the omnipresent living spirit, if you want to call it that, the Hu, first half of the word human, first sound, is permanent. It only goes one way, onward and upward. การเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะก็คือมันเป็นแค่ทางเดียวก็คือจะให้พี่เนี่ยเดินหน้าตรงไปแล้วก็เดินกลับขึ้นสู่ต้นกำเนิดเท่านั้นนะคะ This also means that when you pass away from this life at some point, you will go to see Satnam first, above the void. หมายความว่าในวันใดที่เราไม่ทิ้งเราต้องทิ้งร่างกายนี้ไว้แล้วนะคะสิ่งแรกที่พี่จะทำก็คือไปยังดินแดนของสัตว์นามไปเจอสัตว์นามที่นั่นเลย This means that your destiny for the future is changed, altered permanently. หมายความว่าอนาคตของพี่เนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล This is only a good thing. และมันคือเป็นแต่เพียงสิ่งดีๆทั้งหมดเลยนะคะ It's been my privilege to take you on a journey again. รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้พาพี่ไปออกเจอร์นี่นะคะขอบคุณ Just give some thanks and respect to the beings that go with you. Remember them. Call on them every night and do a hue, you and your husband. You're going to find things are going to be changing. อย่าลืมขอบคุณบีอิงต่างๆที่พาเราออกเจอร์นี่ในวันนี้นะคะแล้วก็ทั้งพี่และทั้งสามีของพี่นะคะเรียกชื่อพวกเขาก่อนที่จะนอนหลับนะคะเพราะเดี๋ยวพี่จะเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจะรู้สึกได้เองนะคะ Neither of you are any longer destined to be born again unconscious in bodies. That's what I'm trying to share with you. ที่สกอตพยายามจะบอกก็คือทั้งพี่และสามีของพี่ไม่ต้องกลับมาเกิดโดยที่จำอะไรได้อีกแล้วบนโลกใบนี้ Because you had the courage to be here. You เพ did ราะว่า that. เพราะว่าพี่เองเป็นความกล้าจากตัวพี่เองที่ทำให้พี่มาอยู่ในจุดนี้ Onward and upward.